Abunge, maseneta na kinya akari ba mugongo yo Kenya ni bethirite nindi bakiukia kanya kuu kuthuja rwaria rwa Rais William Ruto mbungene, bamwe bakionekana kwirwa nontu bwaru na bangi bakionania kurea kwendwa kwao buru niuntu kwa witia kwa ngarama ya uturo. Kaitene ka Boniface Mwongera aina riboti ii. Nyuma ya rwaria rwa mbere rwa Rais Ruto kwithika ntuku ya narua Gaarune na atongeria baumara twaraniria abo ba rutere rwa Kenya Kwanza, ibaugite Rais Ruto neethiritwe aithitie nteto injega na akanenkerwa kanya kai ka miaka 2 akaithi injega nkuruki. A rutere rwa Azimio baugite Rais Ruto ntuku ya narua nteto cia kamankura anenkanira. Iji nio miario yo kuma mwambirio mwanka muthia. Thikira. Nontu kinya riria Malaysia yambiragia kuthithia economy yao, baumite mono actually baita ngugi utuku na muthenya, 18 hours. Na ukiriagwa, ugaita ngugi 18 hours, ti ira twita 8, nikenda nthiguru niyo yumba ku develop. So, i lazima initially twithirwe twenda gukaza kamba na kwithirwa twina umire buria nkugira, nikenda in future kumba kubua. Kinya gwatwika tukaumia narua, nabo ana betu bombe kwenderea nthiguru ibui, so be it. Ba kuringana na president, irio biomba kwithirwa bikigana, ibwo tukethira tutina complication ki kwithirwa ki maisha yetu, tukiria, tukinyua. Naomba kwariria mantu ya education, naomba kuwa kithomo nakio kina maana, na ibwo antu bakumba gwaikira mbeca inya ki TVET colleges, kenda ana betu bomba kuthoma. Tikia o uria tuita, president wengwa akumba kwithira etwira kaita kai kakaumu, na ke kakaumu uu, ibo bwa kwithira tukimake, ka kimake the right decision. Ira uria baadaye ikaumba kwithira ikiwa kitu positive, ka ki utethio bwa mwananchi wa kawaida. Amezungumza mambo tu ya fertilizer. Kuna sehemu nyingi za nchi ambazo hata ukiwapa fertilizer, hakuna vile watafanyia na fertilizer. Angezungumzia mambo ya mabawa, atengeneze dams, wakulima na maji yaweze kutolewa kwa mito, ijaze kwa zile dams, watu waweze kufanya kilimo ambacho hakitegemei mvua. Hayo yote hajayaguzia. Hivi mheshimiwa, kutoka kwa 10 hivi ama asilimia 100, unampa ngapi? Mimi naweza mpea asilimia 51. Issue ya fuel ni kweli iko juu, lakini sio issue ambayo ni president analeta, na president haongezi tax, tax inaongezwa na bunge, na sisi kama wabunge hatujaongeza tax, ile tuli adjust ni finance bill na tukamaliza. Shida ya mafuta ni shida iko worldwide, sio shida ya William Ruto, ni shida iko worldwide, na sisi wote tunafinyika. Hakuna mafuta ya Tabitha Mutinda. Na ni waria uhoro wa security, auga mieri yukite ati akwa ni borithi, akwa ni njeci, andu magakorwo magiocwa, nima magakorwo mathiite Kenya Youth Service. Maundu macio mo atwirira na twona maundu metu nimekuthii wega kavinda ka mieri igana undu. Na niseme ya kwamba maneno ya unemployment lazima kama serikali ya Kenya Kwanza tushughulikie on a consistent basis ili tuhakikishe ya kwamba vijana wetu ambao they form more than 50% ya population ya nchi yetu kweli wanaweza kupata manufaa na kukuwa part and parcel ya hii serikali yetu na pia hapa Kenya. Kila kitu sahii tax inatoka bottom inaenda up. Charges zinatoka bottom zinaenda up. Exchange rate imetoka bottom imeenda up. Kila kitu imeenda juu. Hakuna kitu ambayo unasema ati hata kama unga imerudi chini. Hakuna kitu ambayo rais ametuambia kusema ya kwamba mimi kama serikali yangu nimeweza kudeliver hii. Itwonie igoro mantu ma ibande, passports magitia. Lakini na guka raitha, amwe na kuigua 2000 ciomba kwa iri iguru muno, 100 iri nini muno. Ibu tuugaa tuuga ukaigua bathire mwanka 500, bu bukibuyanga muno. Lakini 2000 igwitaitie muno. Badala ya kupunguza bei ya maisha, kunaongezwa taxes. Taxes zimeongezwa, hata ukitaka kupata kitambulisho, hakijawahi kuuzwa kitambulisho. Kitambulisho hakijawahi kuuzwa, lakini kama wewe ni Mkenya, kama Kenyan citizen, ukitaka kitambulisho lazima uende ukanunue. Ni makosa sana na ni dhulma, sababu inamaanisha kitambulisho itakuwa inapatikana na mwenye pesa. Ni wakati wa afanye vitendo, tuweze kumtambua kwa vitendo, si kuzungumza tu. In the next few months, kwa mantu makubwa, nontu mikakati iria president ekirite ya ku make sure kwamba antu bokara sawasawa, mikakati yina sababu mono, na itugitige na president wetu, nthiguru igatuika stable. Rais anafaa kukaa na watu ambao wanamwambia ukweli, kwa sababu ya leo yenyewe hapo ametudanganya. Basi kutoka kwa 10 hivi unampa ngapi? Kutoka kwa 10 nampatia 1 kwa sababu ya kutumia teleprompter vizuri. Rais Ruto nandi ena kanya kangi ka mwaka jumwe kwithirwa akierekithania nteto, Akenya babaingi nabo bategerete kwona ethirwa akethirwa akiinika gore muturire. Nkiripotera Ntoshero TV, kuma gikarone bia bunge, king'inang'inene kinene kia mucicio Nairobi, mbita Boniface Mungera.